Sibonile abangcwele bami kube kuhle kakhulu usukela ngoMvulo phoswe ngesihlanu endini commitment nayo yabenza bengabikho ngesihlanu xa youth igqibezela umsebenzi wayo omhle. Esikubonileyo bakukhuthazile kakhulu ukubona abantu abatsha bethu ukuthi kanti uThixo ubeka into ezinkulu ngakuhlobo bebeke ngalo kubo. Ubuhle abevekile kakhulu kuswela ngoMvulo. Ndiyacinga kwethu ngolesihlanu bendingekho nto wasenjilo, kodwa ke i-line-up le kuswela ngoMvulo iyandixelela uba ube buhle uyofika ngolwesihlanu. Asithini ke amen enkonzweni. Siyathanda ukutsho abantu abatsha uba bakhule njengoba uThixo bebathethisa izinto ezinkulu nezinzima ngola hlobo neziluncedo kubo. Asifuni ukuthula bangcwele kube buhle ngendlela yodwa. Amen enkonzweni. Ithini amen enkonzweni. Le ndaba kungabikho ka-amen hamba nomona kwaba bangabatshanga. Ukona amen enkonzweni. Umuntu ofana ukuthi amen kakhulu ngulungela mona ongemtshanga. Athi amen sincoma abantwana bethu abakhuliswa nguThixo abakhulisela kuye. Sibona izinto ezinkulu, sibona i-future, sibona ubutyebi, i-treasure yebantu. Uyavakala abangcwele bami. Ukubona into ibilapha bevekile. Kodwa ndiyathanda uyikhuthaza ikomiti, nothi kakubi kakuhle, ndiyathanda ukukhuthaza umntu omtsha xa ngoba ikomiti ye-youth igruma i-youth, igrumela into yoba iphume komlungisi iyokhonza ilizwe ngento ebekwe kuyo uThixo. Soze ubizwe ngaphandle kuthiwa ngokhonza ibandla uvele kuthiwa khwele eqongeni shumayela kungekho topic oyinikiweyo. Abantu abafanele uqeqesha abantu abatsha nge-topic youth apha ilekishe khona kumabevekile ibikuvula zibhuqe nje umuntu ebesenza loo nto ibekeke kuye. Kungekho topic ebagayidayo of which silindele uba baphume kule. Bantu ababheke ngaphandle bazawubizelwa itopic. Umuntu uzawukhamisa phaya atshone ngapha nangapha abizwe xa igqiba ushumela ukuthi itopic ayitshithanga. Uthi inkosi kuncedile kakhulu kodwa itopic ebesicelele yona khambe uyiqala. Ndiyacela ke ndibolezine chairman wamomhle we-youth sanuyibaleka itopic ningabantu abatsha. Itopic mayinikwe umuntu ayitrite. Ngeke uswele ngoMvulo i-youth ingabi na-topic. Kuba ibe khona ibekho ngolwesihlanu kanti ibekho zonke iintsuku ezi umntu ude behamba bathanda khona. Mina ngicanda sakhinto ke apho ayibonilevelo ke cawe. Siyacela ke kanjalo niyenze loo nto bangcwele ngoba nizabaxakekisa abantwana siboba bagifted ngendlela eyodwa. Bazawuphuma apha babheke ngaphandle fike bengazange bayiqala ekhaya itopic bayoyiqala kwindawo abizwe kuyo. It's a disgrace. Into bathi zange nditrite topic. Makayitrite noba kafuni noba uyafuna ngoba uyadevelop. Umama umgemane ndimthandile ngosuku lwakhe kakhulu uye wazenzela itopic. Wayitrita itopic yafumaniseka itopic azenzele yona. Thandile ke loo nto kakhulu uthi kulungile siyathanda kwi-youth into yoba sibone into yakhiwa kwakhiwane kuyo. Amen enkonzweni. Ndithetha kakubi enkonzweni. Ndithetha kakubi enkonzweni njengoba nithule ngathi amen. Siyabulela ke kakhulu uthi kulungile bangcwele ngendlela eyodwa. Kungenjalo chairman siyabulela kakhulu nesigaba sakho. Kube kuhle kakhulu mfowethu yonke enye into ibiphezulu kumanqwanqwa aphezulu kakhulu. Uhlangane kuphezulu ngendlela eyodwa. Ningalungisa nje loo ndawo. Ndizawuzoyikroba ngolwesine xa kushunyayela. Ikhona na itopic. Ndizokroba uba niyevana xa ninqandwa noba ninenkani. Umuntu ufuneka umxelele umlandeleyo uyokhangela. Asinanto abatsha bazawubashumayela nje abantu abatsha mayibe khona itopic ngoba sibaqeqeshela ngaphandle apha.
xa enikwa iqonga apha wenzelwa ngaphandle. Xa icelwa ngaphandle, naye xa icelwa phi, naye xa icelwa phi, ngoba bagifted. Into endiyibonileyo bagifted bonke. Thixo kulungile. Masingahlala apho ke bangcwele bam, kulungile. Masingene phaa kwincwadi kaEfere, uchapter 10, chapter 9, verse 27. Chapter 9, verse 27. Ndibe mfutshane kakhulu nangenxa yesimo esijongene naso. Ndiyaxolisa ngokuba late bendingekho. Njengoba benditshilo njengoba ndilapha nje ndivuka eMthatha ndibe late ngokuvuka. Imoto andiyibonanga xa igqitha Ngcobo. Ndiyibone seyingaphaya kwayo Ngcobo. Ndizama uyibona ndingayiboni. Nam ndiyibuza uba iphi ngoku imoto. Kanti imoto seyingapha kwaseNgcobo. Thixo ke walunga ngoba mhle. Ndizama uleka uba ndizofika apha ndixelele uThixo. Ndalisibindi ndiyasazi uba 120 esikhulu sandlela. Kodwa ngoku ndizawusikloka Thixo. Kuyanyanzeleka ndilate ze isiba lizawulala Nqwaba. Lilele isiba Nqwaba. Yabona uba lilela kodwa ngayenza lilele isiba. Vele laphola yazofika. But ndixelele ukuthi i-wrong into edyaka andiyifuni. Andiyifuni into edemoto. Kodwa uThixo ndimcelile phaa mandiphume kakhulu. Ndimcelile kakhulu bangcwele. Ngambuza nakwelibona ixesha ndilate. Kuyanyanzeleka ndibaleke ke ngwendlela encinci. Bendibaleke namhlanje ndibaleke ngemini. Ngeminye imihla ngudinothi ndihamba ngo-0 endleleni. Funda ke uchapter 9 verse 27 ume phaya ku-28 ke walunga uThixo. Ngoba kuyo yona loo nto ibisenzeka kuvele kwaphuma ivili lekhumbi. Ndalibona into emnyama isithi phambi kwam ndingayiboma yintoni. Kanti phanga phambili ukuze itrakhi yamajuba. Kwafuneka ndikenawumisa isiba lilele Nqwaba. Wanyanzeleka ke into yokuthi ngoba wayifunqula ayibeke ngapha kweteksi. Wayifunqula uThixo ndilapha ngoku. Ndibe ndisithi kwathini kodwa ndilapha. Akuphumanga lami ivili, kuphume eleteksi. Naye laphume eleteksi aqengeleka kandime. Ingawo babe ndingema. Amen enkozweni. Andiyijahe imoto ndingayazi uba xa kugqabhuka ivili ndiza kwenzani. Ukona abantu babekunyawo bhaxa asilamitsha. Angayicingi uba ndingagqabhuka ivili. Xa ndingagqabhuka ivili angathini. Alright, asikwaba siqhubi ngoku seshumayela. Funda mntu kaThixo. Verse 27. Yeah. Umntu ngamnye ufa kube kanye. Ndiyacela ulithandazele izwi lenkosi. Siyabulela kakhulu uThixo wethu othandekayo, emini enkulu ngelizwi lakho sisalifunda, sincede ngalo egameni lika Yesu. Amen. Amen. Bafunde ngcono. Umntu ngamnye ufa kube kanye. Umntu ngamnye uthini? Ufa kube kanye. Umntu ngamnye uthini bantwana? Ufa kube kanye. Umntu ngamnye ufa kube kanye. Kodwa xa sithetha ngeendidi zokufa komntu zintathu. Iindidi zona zintathu umntu afa ngazo. 1, udidi lokuqala ngu-spiritual death. Ndizawuba ngutitsharha ukhawulezile. Udidi lokuqala ngu-spiritual death. Ziindidi efuneka umntu azigade ebomini bakhe. Into ethi akakafina usaphilana. Ngoba zikhona iindidi othi ufile kodwa ube wam. Ifune ke ngokulona into yoba wena uzikhangele uzifune. Udidi lwesibili umntu alufayo uyafa umntu u-physical death. Ibe yi-eternity death. Now ibe yi-eternal death. Into enzekayo umntu xa efayo kwezi ndidi azifayo zintathu. Kodwa udidi olubi kakhulu loo lokugqibela i-eternal death. U-physical death akekho mbi. Uxhomekeka into yoba ufe isimo sakho sisithini. Yena angaba mbi angaba mhle. Likhona ixesha abasivuyayo xa ufayo ku-physical death. Sivuyiswe kukuthi ufile kodwa ufele enkosini.
Physical death lo une-problem kwanaye leyokuqala eyokuqala ukufa into ufe emoyeni i-spiritual death kanti uhleli nje ufile. Sihleli nesidumbu, isidumbu xa sithetha siyi-problem ngoba isidumbu esithethayo siyaporha. Yithani amen enkonzweni. Ungadibana nomntu engekho right kanti umntu lo sisiporho, wafa lo mntu. Ingxaki yakhe wathini umntu? Yikani uvula umlomo utsho noba ufile. Wathini umntu? Udibana nomntu engalawuleki, udibana nomntu engaphatheki, udibana nomntu engefa. Andimazi umntu engavisi isiporho. Bazivisa kanjani? Ingxaki ukufa komntu ohambayo. Ngase umntu afe akhutshwe ebantwini. Angafi umntu aphinde ahlale nathi. Afe umntu aphinde asilinde. Kanti nomntu ufile. Akafanga namhlanje wafa kudala. Bathi abantu ukhohlakele kanti akakhohlakalanga wafa lo mntu. Amen enkonzweni. Amen enkonzweni. Amen mayadlulwa ngowami ngimnye nikwelini. Yikhani amen. Funa kuthiwa amen enkonzweni utsho noba ufile. Uke uthi amen ngoba ufe uphakathi kwethu. Ngiyathenga kakhulu ukufa komuntu afe umuntu ephila. Efile nje uyaphila. Ulapha phakathi kwethu. Unexesha lokuthi masithi. Athi masithi. Ufakwa lo mntu lingxaki yakhe wafa lo mntu. Akayi kwicala abantu abaya kulo. Uya kwicala lakhe. Ingxaki yakhe wafa. Abangamelanga uphakathi kwethu. Kanti ke nkulu leyo kakhulu leyo yokufa kumoya. Into zikaThixo awuziva. Into zikaThixo uzisensa uzibuze engqondweni yakho. Into zikaThixo ziphikisa. Ingxaki yakho wafa. Ufe kumoya. Ufile spiritual. Awumamkeli umoya engcwele. Phikisana naye. Nona ixakekile ilwa nomoya engcwele. Amen. Akho nto kamoya engcwele ezaqhubeka wena xa ukhona. Amen. Yiwese uphinde ukhokhele ufile. Thatha ubeke ngaphambili ufile. Umbambe uThixo angalinge hlukume. Ubabuza abantu yintoni enziwa ngulo. Uhleli nje buza yintoni le. Ngoba izinto zonke nabaprove kuwe. Ingxaki yakho wafa. Ubhubhile. Ngoba uphakathi kwethu. Yoyikeka kumuntu ofileyo. Umalume ngenye imini usuke ezintokazini kwexesha lenantsika lekhefi. Usuke ezintokazini. Umuntu wentokazi malume nothi mna umalume. Umuntu yithe umalume. Sengumuntu wentokazi. Ngoku usuke entokazini. Ngexesha lekho lekhefi after 12 umuntu ebebantu bakudala. Kwelaqala kaMathazi eTranskei. Ngoku xa esuka phaya udibana namapolisa. I-roadblock mile. Kuyabuza mhlekazi uvelaphi uhamba ngenyawo. Uvelaphi mhlekazi? Uthi ndisuka kulaa ndawo ndafela kuye. Ndiya kulaa ndawo ndandimotelwa kuye. Alikho ipolisa elabuza kwelinye wamathweni. Asuka akha amapolisa. Eyona nto abalekisayo akadibani umntu ofileyo nophilayo.
uthe nam ingqondo zabo zibuya abemkile kule ndawo wabe usindile usindiswa kukuthi yena wafa anantwana amapolisa xa ifile sizamthini umuntu ofileyo uthwani ngabaphilayo babaleka iproblem umuntu ofileyo ungavumi ukufa ube phakathi kwabantu abaphilileyo ungavumi ukufa umoya ube phakathi kwabantu abaphilileyo bayithumele lona andinezawuxelela ingqondo yakho izawamkela zonke into zikathixo zakenzeka phambi kwakho uziphikisa zonke ufuna le yaphaya kwelabafileyo uthi xa ethethayo uEli uthetha nomkhonzi kaThixo uSamuel ngexesha uSamuel ehlala etempileni uSamuel uhleli etempileni kaThixo isibane singullozi silayita into engakhanyiyo kodwa umkhonzi kaThixo uhleli kweso simo uthi uSamuel kuye xa ithetha naye uthi noba esisibane uEli uthi noba esisibane Samuel usibona namhlanje silozisa unobangela woba itempile ihlale kule ndawo kwake kwangalayiti isibane apha kwakulayita uJehova uthi kuhamba kuki sikhumbule Jehova sikhumbule inyanga lemihla ngemihla sinako ukukhanya esake sabona haleluya mene nkonzweni abasaba ngathi siyathima namhlanje abasani namhlanje kwatitempile le ibekwe endaweni abake wemuthixo elayike ngokwakhe mamelake uba wake walayita uba uyakholwa uba wake walayita uba uyakholelwa uba uthixo wake walayita ngicela ukuxelela namhlanje usengaphinda layita singaba ngathi sisimile mhlobo wam singangathi sihlele emnyameni singangathi sihlele kufeni wathi uthixo walapha wake walayita nje aphinde layite into esenza sihlala sibona kumnyama sinento kumnyama namhlanje kodwa wake walayita sihlele wake walayita nje aphinde layite Sibona simangalisha wama ngibona uIsrael ubayithatheni ungasitheli sibani asijonga ngasonga asijonga endaweni ehleli netempile apha kwamalayiti kwalawo layiti uJehova yabona ngoku isibane siyanilozisa amadimoni uCovid ayaqhaluza enza unothanda ezisi sake saba khona isibane mpela andikho wrong xa ndithi xa ndiCovid idimoni ndiphoza amanga umuntu ongakhubeka kuloo nto ngumuntu ongumtshana weCovid uba yile siyibona ezikhona selikhona idimoni lizimisele ubulala yonke into kaThixo uthi kwangaveli
kodwa funeka iyazi COVID. Into ethi uthini namhlanje uyalozisa. Namhlanje uyalozisa. Namhlanje kanti asikho isibane. Kodwa mayazi. Wake walayita uThixo uqobo. Wake walayita nje. Aphinde layita. Thixo ayenzi into okubekayo. Into wake wayenza iphinde ayenze. Amen enkonzweni. Ake sina amen enkonzweni. Sina amen enkonzweni. Sengathi singanika abantu. Sengathi singanika abantu. Sisukise. Sengathi singanika amathuba. Sisukise. Hallelujah. Thank you, Jesus. Siphambi kothini. Siphambi kothini. Usangathela isimanga sakho simile. For God is here. God is here. God is here. We're not
sibane okanye uva ngathi isibane sikhulile, khawuleza siphambi kukaThixo. Khawuleza siphambi kukaThixo. Vuthisa Jesu. God is restoring the life. Asizuvanga tuthi kukhona kodwa uthi kukhona. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Phakamise izandla zethu. Phakamise izandla zethu. Thank you, Jesus. Vuthisa Jesu ndivyo. Thank you, Jesus.